Tabrik Suramacı, təbriklayın hamısı. Navayda bunlar bugün Sənəvər anamızdır. Tuğan günlərində təhir etdiyimiz ömür yaşları uzaq olsun anamızın, soğuk olsun, heç kaçan kəsəm olmasın. Amoski'dan Corabek oğlu namına Xudaqırı çırayıqlıb Tuğan gününə padarıqlarını yolladı. Çırayıqlıb Tuğan günü kız bir adı. Nuri istəyə bilən bir qalıq. Əgər də sizə qədər təbirlərə gərək olsa, deyəm ona alın. Pəsləqin ömrəqə telefonuna sizlərinə Tuğan günlərinizi çırayıqlıb kız bir adı. Kanal qabına bol, like başını unutmadan, soğuk bunun, salamat bunun. Kanan sağ ol geçer. Rahmet ke, apam silah iber sen dedem bile kudan. İşler var vaat kırma. Apam tuğan kudan bugün tebrik miyiz? Yüzler gelirsin. Baktımız kasa o aman bu birsin. Zora bir eksiyem tebrik miyiz? Ben apam silah. Çünkü tebrik görürsem Zeynep Kudayım aman sonra üylentirip toylarını kuyruğu tırgayımız. Mana faqat u bilan, mana borimcha ko'rib qaradi.
Енді сонау анамызға жақсы тілектеріңізді айтасыздар. Алтын тақты болайық ұзайын. Бағынарым бәрдің келін алып, қыз шығарып, қызықларын көріп отырғай. Яшыларына яш қошылғай. Құдайдың бене яшын бәрін көрбейсен құдайын. Бақтым болғай. Жорабекке рахмет. Шындай тәбрік лайық әсіл ебергенге. Жетер тәбрік емен құдайын. Бақыт әкәрінен езе таңат болып. Шы жорабек келін тойларында да құдайым шындетке тұрғаймыз. Бақыт тілеймен, құдайым езе шаға біргес, жорайын келін тойларында. Әм нәгәші қызметлерді бұйырғай құдайым. Бақыт тілеймен. Санатшы езе шаға құрғыз, әріңізді сауылғайыз. Ауызғыр жүргіңіз мың елі болытын. Жорабек күн тойларында да үшін құтымақ дәсіп етсін. Жетше яшыңызға яш қошылсын. Бақыт әкем білен сойыр, жорабектің тойларында да үшін дейді. Бірге отырмақ несіп етсін. Ұзақ өмір көрім. Бақыт сәдәтлі болым. Аяпа, туған күніңізден тәбірік білмей, құдайым өз яшыларды кіріп үргейсіз. Тұрмыш ұрпағымнан мұнан тәбірік білмей, қанқыланымнан. Балаларыңызды да қатылып үргейсіз. Сен ұрпа, туған күні құтлы болсын, бақыт әкемнен тең қартай. Балаларыңыздың қызығын бірге көргейсіз. Өз яшыларды кірім. Айта туған күнен құтлы болсын, өз яшқа шығам. Бақыт әкемнен тең қартай. Келін ал, ақты сұйып отырмақ дәсіп етсін. Сен өрттен туған күнізбен тәбіркімен, түніңізге үмірі қошылсын, қарға дүкемінен тең қартай жидіргейсі жүрмектің. Ендігі күшіпілер келін тойлардан құрып шүкіп жәмілікті отырыш нәсіп етсін. Еч кімді ана мияхына зар етмесін. Апа, туған күніңізден тәбірік білмен, құдайым, яшыңыз ұзақ болсын. Үкемнің, менің, айыпамын, бақытына сау бергейсіз, құдайым. Жорабек балам, мұбарек қызым, рахмет, құдайым, шындай болар, кешкелештіріп. Мен үшін әрекет еткен күнсілер, рахмет. Құдайым, әрдіңсіз, әрдіңді сау болғайсылар. Менің балама да яқшы ерлерді қызлар әта етіп, бақыты сәдетлі болсын. Қызыман бағаларының әрдіңді сау болсын. Әмменізге рахмет. Мені құтлап келген әрдіңсіздер, бәріңіздің үйіңізді үшіндай яқшы күлдер болуыр кей. Ауызы бүрчілігімізді айырмасын шықашы. Құрысымен тәбірік білмесі, үзілерге кіргейсіз, бақтымызға сау үргейсіз. Құдайым жөрәбекке де яқшы елерден ата етіп, қызметлері бұйырғай. Дәрман айпам намынан тәбірік білмен, мені дәрман айпам чықтырыпты. Айтауырым айпам микрофонын қарап еттіп. Қара болып, сені ойлауына жүрек шара болып.
You're coming.
Analar oynasın, gül derin kollar yayrasın.